Hi everyone and welcome back. We're heading into episode 8. It has been a few weeks since I've watched it, so I'm looking forward to getting back into it to remind myself of the situation. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Is he always reading? I feel like that's what we see him do the most. He wants his own life. He's got such bright eyes. Are they contacts? ก็ผมไม่ชอบใช้ความรุนแรงทำไมพ่อต้องทำร้ายพวกเขาด้วยก็มันไม่ใช่หนี้เราทำไมต้องใจดีกับมันด้วย So fear. Your son reads. Maybe he doesn't like violence. พ่ออย่ามายุ่งกับน้อง It's the slap. ทำไมจะยุ่งกับพวกแกไม่ได้ทุกคนฉันเป็นพ่อฉันสั่งพวกแกไม่ได้งั้นแต่พวกผมก็มีชีวิตจิตใจพ่อ I feel like that actor came in too early for that snap. He was still saying a line and it kind of detracted from the moment. This is why he was moving out. Oh, she's gonna try and flirt. No, she's just horny. They do need to give her layers more now. More layers. We've gotten the horny joke repeatedly. No, you didn't. Someone should go wake him up. เดี๋ยวไม่ว่างอ่ะฝากพามาปลุกเลยนะอันนี้หน้าที่แฟนคนนอกไม่เกี่ยว Why did you have to whisper that part? You have a boyfriend. That's a lot of light switches. You know, just a shot from the photos, you know, from post-production and all that. Was it a candid shot? Where you see that them on set. That's just a set shot. Music implies that she's someone, so someone from the past. And he's in, right? So this must be his side of the family. Wait, is this supposed to be the little girl when she's older? Didn't they only die like 30 years ago? So how is she this old? She looks like she's in her 40s, if not older. So you can't have friend. Because if that's Dean's mom, she would have had to have had him at 10 or something like that. This time frame is not working out for me. Maybe it's 1980, 81 maybe. So she's the little girl.
So then we get to meet the sister. Sister. น่ารักมาก Good boy. ข้าวเหนียวด้วย Sticky rice, yeah. It's quite nice. ข้าวเหนียว ก่อน วันอาทิตย์นี้ว่างไหม ทำไม He wants to go on a date. ไปไหน ไปทะเลกัน ฮะ พี่อย่าบอกนะว่าพี่ไม่เคยไปทะเลอ่ะ No, I don't. เคยว่ายน้ำทะเล Don't กับเขา like ปะเนี่ย it. ไม่เคยแล้วจะทำไม พูดจริงดิ Oh, is this them creating a ตามไม่ memory? ว่างพาไปเที่ยวที่ไหนทั้งนั้นแหละ งั้นดีเลยอิมจะพาพี่ไปเปิดหูเปิด Because we know ตา how it ends. เอาไงดีนะ พาพี่ไปกินกุ้ง กินปู ดูวิวทะเลสวยๆ แล้วก็ไปเกาะปราสาททรายกันก็โอเคปะ Yeah, I mean, if you've never done these things, why not experience it? สรุปแล้วไง ตกลงนะไม่ตอบถือว่าตกลงเฮ้ยอยากไปพรุ่งนี้วะเนี่ย อินนับวันรอไม่ไหวเลย He cares for him. I get it. Korn does care for him, but he's very pushy in. เพ้อเจ้อ He lacks the innocence. Still says his name, even when he goes to kiss him. What did I say? Foreplay. คิดดินคิดดินอะ Say his name again, always? No? เดี๋ยวขอโทษครับ No, you're not. ไม่เป็นไรครับ จะรอพี่อาบน้ำหรือจะลงไปรอข้างล่าง In other words, he wants you there when he's จะอาบด้วยกันก็ naked. ได้นะผมจะลงไปก่อนครับ Why? I mean, he's offering shower sex. Who doesn't like shower sex? เชี่ย I'm still so confused. He just literally looked the same. ถ้าขืนมึงลงไปสภาพนี้นะ He literally looked the same earlier. At least ruffle up the hair. ว่าแต่ถึงไหนแล้ววะ What stage are you and your guy at? ก็เรื่องพี่ดีไงเฮ้ยไหนทั้งนั้นเราเว้ยอะไรพามเป็นไรเนี่ย เฮ้ยพามเป็นตอบกันดิตอบอะไรแล้ว Such a nice house, but are we shocked? Nope, because apparently everyone has money in this show. In every show. แล้ววันนี้มาทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ เดลให้พามมาช่วยสอนทำอาหารค่ะ เอาไว้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ตอนที่กลับมา She's actually doing something very sweet. I think he gets shocked that his siblings probably aren't as cold as him. อ่ะทุกคนกินเสร็จแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บจานกัน เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ จัดการเลย จ้ะเสร็จมากมะนาวโอ้ยอิ่ม Doesn't leave him at the table like the head of the house. ไอ้นี่มันดัง Bye. ขอบใจนะมะนาว Maybe his mother? Oh, his brother. ภูมิที่ไหนเนี่ย
านเพื่อน เฮ้ย นี่น้องเหรอ น้องชายแล้วนะชื่อภูมิ น้องค มาบ้านสาวๆเลยเช้าเลยนะ สาวๆอะไรเล่าคนอื่นก็มี แล้วคนแต่งกิ๊กพี่อะหนุ่มสองคนนี้ หรือสาวๆเมื่อตะกี้ I like how you just มี open. ทั้งนั้นแหละ Which one do you like? แล้วนี่โทรมาทำไมที่นู่นน่าจะ2 ทุ่มใช่ไหมเนี่ย ก็พี่อะใครอะ ำคำเดี๋ยวเราไปนั่งรอตรงนั้นนะ ใคร Hey. อะ มีอะไรหรือเปล่าพาม แม่ครับแม่ ภูมิเดี๋ยวก่อนภูมิ I mean, he's your younger brother. What do you expect him to do? So now they're set down. You can tell her. She'll be okay. แม่เคยเปิดให้ดูผมจำได้ เนี่ย I mean, Dean did just make it very obvious. ผม Mom, this is my boyfriend, Dean. มีอะไรจะบอกแม่ไหม If she's a true parent, she'll accept you no matter what. พามมองพี่ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม Also, your mum is all the way in America. หายใจเข้าลึกๆดีมาก And here comes his confession. Not easy to do this. พี่ตีนแฟนพาม See, she's fine with it. แม่ซะแล้วยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะดี โอ้แม่ ทำไมไม่ได้เยอะกว่านี้ผมไม่ยอมนะ Well, you can't do anything. You're literally on a phone call, like a video call. แม่โอเคเหรอ Do you remember time before video calls? I do. ทำไมแม่จะไม่โอเคล่ะ ถ้าทำจะรักใครสักคนทำจะรักใครชอบใคร Exactly. See, she gets it. ขอให้ลูกแม่มีความสุข และคนคนนั้นรักลูกฝากน้องด้วยนะพี่ ครับ ขอบคุณนะครับ This is a very sweet moment between all of them. I fear that he clearly has been erased by his mother's reaction. มึงไม่พายนี่ยังจะเอาแป้ง ก็กูเหงาอ่ะ กูไม่มีอะไรทำอ่ะ มึงไม่ช่วยเพื่อนล่ะ เหงาทีมก็มาช่วยเราเลยมา Exactly, stand up. อันนี้เร็วอย่าไป อย่าไป อยู่นี่นานแล้ว Mm. นวดแป้งให้เข้ากันนะ Yep, need that too. พอนวดแป้งเสร็จเนี่ย But probably need it. ใส่สีลงไปสักหน่อย จริงๆ เราอยากให้ใช้สีธรรมชาตินะ แต่ว่าวันนี้ใช้เจ้านี่ไปก่อนละกัน Okay. เราขอซื้อ หยอดนิดเดียวพอนะ ล หย ด ด2 หยดก็ได้ จริง โอเค ได้อยู่ I can picture Manal doing 4 or 5 by accident. สู้ๆนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่านวดแล้ว ไปน้ำส้มก็ได้ ได้ ร้อนๆอย่างเงี้ยนะเอาใส่เลย Yeah, I would imagine doing it while it's hot, especially so it can stick. แค่นี้เอง ง่ายไหม โอ้ยง่ายมาก เราไม่ได้ทำเลยอ่ะ ลองชิมดูสิ ลองชิมดู I mean, I don't eat any sort of dessert, but I imagine these are tasty.
แล้วมันอร่อยมากเลยอะพาม อืมมันหยุ่นๆแล้วมันก็แบบหอมมากอ่ะนี่ถ้ามี10 ลูกนะลองกินหมด10 ลูกเลย โอ้ไม่ดูหุ่นตัวเองเลย Hey. ก็ถึงได้เป็นอย่างนี้ไง Don't like that in the พาม writing. ว่าแต่สรุปไอ้ขนมเนี่ยมันชื่อขนมอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าขนมโคเป็นขนมพื้นบ้านของทางใต้ Okay. แล้วตอนแรกที่พามบอกว่าขนมต้มมันยังไงอ่ะ ขนมต้มมันจะลูกโตๆหน่อย ไส้จะเป็นไส้มะพร้าวผัดกับน้ำตาล So coconut ตอน again. ทำไส้เนี่ยมันมีแค่น้ำตาลแว่น เห็นตอนแรกนึกว่าเป็นก้อนอะไรสักอย่าง ไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นน้ำตาลอะ กินเยอะก็อ้วนนะ แป้งกับน้ำตาล Yeah, heavy. นั่นดิ ถ้าแคร์เราผอมไปนานแล้ว อันนี้เอาไหมพาม She says that, and then she's super skinny now. เอาอะไรหรือเปล่าคะ He just wants to flirt. พี่ว่าจะมาชงกาแฟ อืม No. The way she's doing that. Just do something. โอ้ยผ่านเจ็บเนี่ยไม่ยอมตอบไปทำอะไรมา I mean, they didn't do anything. They just talked. ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรทั้งหลายที Put your feet in the ocean. They're trying to do a similarity in looks that Korn and Dean do to their partners. พี่กรณ์เหมือนเด็กเลยอ่ะ But he's never been before. พี่โตแล้ว ครับ โตแล้วก็มานี่ อิน Push him into the water. Here, oh, the pivotal little water fight that they seem to have in lots of BLs. เพราะอิน Have you? จะพาพี่ไปเจอเรื่องดี You say that and then you both kill yourselves. Not the best ๆ thing จะ to พาพี่ bring. ไปเจอเรื่องสนุกเยอะแยะเลยนะ เชื่ออินนะ It is very sad to have these shoulda, woulda, couldas. อีกแล้ว I imagine if they had survived, they would be together now still and happy. They're the type of couple that I don't think would have ever broken up. But I guess they get to be this age forever, and together. I don't think that's very comforting, actually. Loss is never easy, and especially at such a young age. พี่เขาเป็นแบบนี้นะ Aww. หัวใจฉันคือคนเดิมเสมอให้เธอจึงจำสายตาคู่นี้มันจำไม่ I will say พี่ it's เมาเพื่อนปะเนี่ย พี่สติดีนะ it is harder for me to get into these two, but only because I know the outcome. Like it's sweet, but we know it doesn't last, so I can't become invested in them, which is a shame. คิด3 วิ ตกลงพี่ ตกลงนะ ตกลง เราเป็นแฟนกันแล้วนะพี่ ห้ามเอาว่ามึน ห้ามเอาว่าเมา แล้วก็ไม่ได้ฝันด้วย ถ้าพี่ไม่เชื่ออินเนี่ย อินจะต่อยพี่เลยนะ Violence.
ไกลยังไงอะดีใจจังเลย Where did they film this? I'll give it to Broad Shoulders. I can't remember his real name now, but he knows how to kiss. Yeah. That felt like a true passionate kiss between people that just got together. I like that. That felt very real. Definitely much better than a lot of scenes we've seen from BLs over the years. Oh, okay. Oh, revelation. Here we go. Information. มีอะไรเปล่าพี่ เรื่องที่หาได้ความมาบ้างแล้ว Shift the music, see? พี่หมายถึง สองคนนั้นแหละ คนที่ชื่อก่อนหาแทบไม่ได้เลยตันกับทุกทาง คนนี้น่าจะมีเส้นใหญ่ปิดเอาไว้หมด Oh, his father didn't want people to know him. ได้ข่าวมาบ้างแล้ว น่าจะไม่ผิดคนนะ งั้นวันพุธตอนเย็นเจอกันที่ร้านสอนนะ เดี๋ยวพี่ Okay, so we actually get to see the information being relayed to Dean. I think I just hung up on him. Dramatic ass. It's interesting that they've gotten rid of the side stories. I don't know if it's just because they didn't feel like they worked, or right now at this point in the story it wouldn't make sense. I don't know. It's a bit strange that they've just disappeared. I'm not sad about it. I just find it strange that you would have it at first and then it would disappear. Something that is just as important as the actual story is the music. It's very clear that the music is designed to invoke emotion out of the viewer, the watcher, and they use it quite beautifully in this show, actually. It's also an indicator, I'm sure as all of you know already by this point, of something that's going to happen. So, be it bad, be it good, whatever it is, but you know, it's always an indicator. But it is quite nice music, and so it's very well incorporated into the episodes. Sometimes, you know, when you hear the music, you feel like, oh, that doesn't need to be put in. They do use sound effects here and there, not as bad as some shows. And I guess for now we've got a bit of a clue. So we got a flashback of In's sister, niece. So we must get her in the story, or someone related to her in the story soon, because that was pretty clear. You don't highlight that moment without some sort of payoff later on. It does feel like some characters have fallen at the wayside. They need to pick up these other side characters. I knew Dean and Palm are the main story, but the others are kind of starting to not have their own story, and we need them too so that we can get even more invested in them. It is nice to see Dean's walls come down. It is nice for him to not be so cold. He was very bold, very brave when he put his arm around Palm while he was talking to his brother. And he was nervous, but yet you wouldn't know. We had, a coming out of sorts moment, which is very poignant, very relatable to a lot of people, and we knew the outcome would be
good because the mum's always been very kind. But you never know with people. You never know when their true colours show. I am interested in what the relay of the information, because I can't remember what it was. Clearly, it's to do with, I'm guessing, how they died and the connections. I don't know. Maybe Dean will find out he's related to in the next episode, but it's clear that that's going to be a focal point. And another focal point will be the New Year moment when they go away together. That was another thing that was highlighted. You know, they leaving you little clues of what's to come for future episodes, and there's quite a lot of episodes. 17. Is that one of the longest Thai BLs in terms of episodes? Is it the longest? We shall see. We are seeing very disjointed, but it's done on purpose, flashbacks of In and Korn. But that's because we need to see layers of their relationship so that we get the happy moments, we feel really happy, and then we remember what's to come. And it's kind of like a crash back down to earth, but it's done so that we as the audience are supposed to fall in love with their characters, and we're supposed to forget the sadness until it hits us back in the face. But seeing their little comments to one another about looking after one another, never leaving one another, it's so bittersweet. And that's why I can never become too invested in them, because I know the outcome. But I think that's the whole point. It's you're supposed to never truly, I don't know, never promise someone something. I always think it's dangerous to promise people stuff. I need to really see what happens in the next episode with the information. I think that's the most forefront thing. My frontal lobe is thinking about that. Thank you for watching, and I will be back soon for episode 9.